Je reprends l'exemple donc de l'ACP. On compte faire l'analyse en composantes principales de la matrice X composée de 6 individus et 3 variables X telles que X données comme suite. Donc, j'ai un nombre d'individus. هكا I1 حطيت ال I6 les variables X1 X2 X3 donc la matrice نتاعي dimension نتاعها قداش voilà هذه les données هذوما brutes données initiales on vous demande de calculer le centre de gravité de noté X le OG de X. Le centre de gravité est le centre 8 de l'individu moyen. Le X bar 1, X bar 2, ou X bar 3. Voilà. Allez, كيفاش نجم نكالكل centre de gravité de X noté. Donc, question numéro 1. Question numéro 1. J'essaie de répondre à ça. Donc, je vais faire la question. Il faut calculer le centre de gravité de X. On dit X dans la matrice de données initiale. C'est la matrice, voilà? Oui. Je vais X bar 1, X bar 2, X bar 3. On dit le nombre d'individus égal à 6. Nombre de le compteur des individus من 1 ل 6 nombre de variables égal à 3 le compteur P égal à 3 le compteur des variables J من 1 حتى ل 3 le poids est égal à 1 sur 6 donc je cherche à calculer la moyenne كيفاش نعمل x bar 1 moi 2 plus 1 plus 0 plus 2 hein? Oui. Voilà باش نكالكل نجمع هذوما donc il faut faire ça voilà 1 sur 1 sur fois la somme. voilà باش نجمع هذوما زوج ونقسمهم sur 6 x bar 1 نفس الحكايه الاخرى تطلع 0.5 بار 2 0.5 والثالثه باش تطلع 0.5 دونك سونتر دو غرافيتي نتاع شكون 1 ان دومي كيف معناها عملت السوم لنا اما ان تيرم دو كولون سي بون شنو هذاك السنتر دو غرافيتي اللي هو معناها il va nous représenter شوف اسمع هو هذا السنتر دو غرافيتي هو الانديفيدو موين باش نسميه جي دو اكس واللي دايرين بيه هما السنتر دو غرافيتي هذا اللي دايرين بيه هما لي زانديفيدو نتاعي هو مثال اي 1 هيك ولا؟ اي 2 هيك اي 3 بعد اي 3 مثلا اي 3 اي 4 ولنا اي 5 ولنا اي 6 هي la distance au carré بتاع les points autour du centre de gravité هذوما هذه ça représente quoi هذي اللي هما envers كي نجمعها fait كل واحدة شنو تمثل en fait هذه distance entre quoi et quoi إذا كان je vais la prendre هذه la distance نتاع ال I3 et le centre de gravité avec le J de X qui نجمع en fait si je fais la somme de quoi la somme des distances au carré ناخذ les distances هذوك de quoi de chaque individu I autour de centre de gravité G, hein, tel que I
allant de 1 حتى ل 6 لنا par exemple. هذه ça représente en fait l'inertie tau I اللي هي l'inertie tau. Monsieur, معناها l'inertie هي distance au carré fois Here, c'est la distribution c'est la somme pondérée de la distribution de points. ناقص le poids, ناقص لنا c'est la somme pondérée. C'est la somme de pi I distance au carré Ig. Donc l'inertie totale, شنو تمثل en fait l'inertie totale? هي distribution de points. هي voilà معناها هي هذوما les points هذوما. هي la forme, الفورمه نتاع les données. يعني اذا كان je conserve le I يعني قلت لي je conserve la forme هذه. Est-ce que je conserve la structure des données? Je conserve la structure de données. Par exemple, شوف أنا عندي cercle. Supposons عندي cercle لأن. إذا كان والسنتر جرافيتي متاعي وين لأن؟ هذا الجي. إذا كان je conserve en fait les données متاعي هيك معناها j'aurai en fait la forme suivante. إذا كان هيك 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 هذا الجي. إذا كان حسب رأيك أنت البوان هذوما اسكو ça reflète le cercle اللي عملته مان؟ خاطر أني جو كونسيرفي لا ديستانس اللي هي لم ها؟ صحيح ولا؟ باهي لو كان أني عملت هيك يعني تو شنو يتبدل لنا؟ اسكو هذه عندها l'allure d'une cercle معناها ولا d'un cercle؟ Non. لا ماهيش سيركل هذه إليبس بلوتو ها؟ فورما سيركل ديفورمي ها؟ دونك لنا علاش خاطر جي با ريسبكتي la distance. معناها plus je respecte la distance de points autour du centre de gravité, plus je conserve la forme, plus je conserve l'information. واضح ولا؟ Oui. هذه النوسيون دو فوالا اللي باش تستعملها سنتر جرافيتي اللي هو الانديفيدو مويان باش نكالكل بها l'inertie totale. Voilà. Donc je cherche à utiliser ça pour le calcul de l'inertie totale. Mais donc là qu'est-ce qu'on me demande là calcule le centre de gravité نتاع x. من بعد la question c'est quoi? Déduire y la matrice des données centrée ou calculer le centre de gravité de y noté g de y. كيفاش نكالكل السنتر دو لي دوني سونطري؟ ما باش ناخذ كل باش ناخذ اكس اي جي ونقص منها اكس بار جي صحيح ولا؟ كل اوبسرفاسيون نقص منها الموين نتاعها. معناها عندي بار اكزومبل قداش السنتر دو جرافيتي نتاعي؟ اي معناها عليه جي نتاعي قداش؟ هي 1 1 دومي 1 دومي. هذه الاكس بار 1 وهذه اكس بار 2 وهذه اكس بار 3. نجي للكولون الاولى نقص منها الموين نتاعها قداش؟ وبعد نجي للكولون الثانيه نقص منها الموين نتاعها اللي هي 1 دومي هذه نقص منها 1 دومي هذه. وبعد نجي للكولون الثالثه هذه ونقص منها الموين نتاعها بالزر وجاو زوز 1 دومي. كان جا عندي مثلا 3 دومي ناقص 3 دومي لا. ولنا انا جو تروف لا ماتريس دي دوني سونتري. شنو سميتها الماتريس هذيك؟ سميتها اي اي. اوكي. دونك سي بون ناخذ الاوبسرفاسيون نقص منها لا موين دو لا كولون الموين نتاع الفاريابل. هذاك كيفاش نطلع الاي اللي هي لا ماتريس دي دوني سونتري. لو كان تعملوا الكالكول دي موين لنا كي يولي عندي دي دوني سونتري قداش الموين دو شاك كولون؟ 2 moins 2 plus 2 moins 2 0. قداش يولي سنتر دو جرافيتي في الكاد دي دوني سونتري؟ 0.
هذاك السنتر دو جرافيتي نتاعي اللي هو جي دو يغريك يولي كله زي دي زيرو. معناها هو ريالمون جوست لنا ان بتيت رومارك تكنيك لنا اللي كان جو شيرش ا فير بتيت رومارك de point de vue technique. Le fait que je fais le centrage des données, ou rien que je fais confondre le centre de gravité avec l'origine. واضحة ولا تكون زيروات ولا؟ Et donc, de point de vue calcul, en fait, là, أنا أسهل لي. Moi, je calcule l'inertie. Je cherche l'inertie totale. اسمعني, ما هي c'est quoi en fait l'inertie totale? Bon, c'est la somme pondérée de distance au carré. Et voilà, de chaque individu X autour du centre de gravité G de X. هي بيدها نفس الحكايه اذا كان بدلها بالجريك سي لا سون بونديري de distance au carré de chaque individu Y autour du centre de gravité G de Y. أنا أسهل لي في الكالكول. الأولى ولا الثاني؟ الثاني أسهل خاطر شنو اللي يكالكل la distribution de points autour de 0. C'est plus simple. Donc, نستعمل les données initiaux ou نستعمل les données centrées? نستعمل les données centrées. ما عادش نحكي على automatiquement je dois utiliser le Y. ما عادش نستعمل ال X. J'utilise automatiquement le Y. اللي هي elle va représenter la matrice des données centrées. والdistribution de points تتبدل. La distribution de points اللي autour du centre de gravité ما تبدلش هي بيدها تقعد. مو كانت عندي جي دو اكس ولا هي بيدها نفس الانرسي تقعد autour de جي دو اي مع نفس لي بوين يتحولوا يوليوا autour de زيرو. ça change pas le résultat. انا نستعمل اكس ولا اي هي بيدها نفس الانرسي معناها هذاك اش حبيت نقول لك. وي ماشي الان 2000 قبل الماتريس. اني خرجت انا خرجت على تيتر دو سامبليفيكاسيون فوالا باش ما يبداوش عندي خاطر 1 موان 0.5 قداش 0.5 خرجت 2 فاكتور باش ما يبداش عندي دي كوسيون داخل وكا. اما نجموا نحسبها عادي معناها بيان سور تنجم. ماني غادي لنا حبيت نكتبها باش بعد كي نعمل برودوي ما نقعدش نعمل في ان دومي فو ان دومي ولا دونك بور سامبليفي لو كالكول وكا. اوكي واضح توا النوسيون دو le centre de gravité, hein? Oui, monsieur. Oui. Je continue. Oui, je trouve ça. Donc, نرجعوا.